Бу тиэмэни салҕаатахха, Өймөкөөн улууһун киинигэр былырыыҥҥыттан оҕолору көҥүл тустууга эдэр кэскиллээх тренер Дьулустаан Попов дьарыктыыр. Билиҥҥи кэмҥэ тренер кулун тутар ыйга буолаары турар Индигир Кубогын сэттис спартакиадатыгар спортсменнары эрчийэр. Артур Старостин сюжетыгар. Дьулустаан аан бастаан оҕо сылдьан Томпо улууһун Кириэс Халдьаайы нэһилиэгэр бастакы кылаастан тустууга Ариас Павловка дьарыктанан саҕалаабыта. Онтон билигин эдэр кэскиллээх спортсмен күн аайы оҕолору тустууга эрчийэн инникигэ эрэллээх бөҕөстөрү иитэн таһаарар сыаллаах үлэлии-хамсыы сылдьар. Бэйэ-бэйэлэригэр маннык хайыллар этэ, омуктар маннык бэйэ-бэйэлэрин тутуһа сылдьаллар этэ бастаан. Билигин оннук буолбата. Билигин бары эйдэннээхтик дьарыктанан, бары бииргэ сылдьаллар, кэпсэтэллэр. Ол иһин дьарыктанара, дьарыктара иһин тупсар, баҕалаах да киһи элбээтэ. Ааспыт сылга манна улахан тымныылар түһэннэр үөрэх кыһаларыгар орто алын кылаастарга актировка күннэрэ биллэриллэннэр оҕолор хас да күн үөрэммэтэхтэрэ. Ол кэмҥэ тустууга эрчиллии эмиэ тохтуу сылдьыбыта. Дьулустаан оҕолору эрчийэрин таһынан сотору кэминэн биһиги бөһүөлэкпитигэр буолаары турар Индигир Кубогын сэттис спартакиадатыгар улахан дьону хапсаҕайга эмиэ бэлэмниир. Онно кэлэр ыйга республикатааҕы Хаҥалас хапсаҕайыгар баран холонон көрөр былааннаахтар. Хаҥалас хапсаҕайа дьиҥ-дьиҥинэн оттон биир улахан күрэхтэһии буолла республика үрдүнэн. Мин санаабынан сыһыа диэн диибин. Араас улахан күрэхтэһиигэ тиийэн туһуннара холобура. Анараа дьоннорун уопуттаахтар буолбута. Манна буллааны бэйэлэригэр чисто дьарыктанар дьоннор буллаа. Онно бу Өймөкөөн чиэһин көмүскээр дьоннор. Манна оҕо спордунан дьарыктанара аҕыйаҕын бэлиэтиир. Ол иһин оҕолору кыра эрдэхтэриттэн спорт араас көрүҥнэригэр сыһыарыахха наадатын этэр. Онуоха бөһүөлэккэ улахан иэннээх спорткомплекс тутан, спорт бары көрүҥүн киллэриэх тустаахпыт диэн баҕа санаатын үллэстэр. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.